Buenas tardes, en este video le voy a explicar cómo conectar el patch panel al rack. Vamos a empezar pelando el cable. Me quedo callado. Vamos a darle vueltas con el pelacables a un cable. Y después de eso vamos a separar los colores del cable. Los cablecitos. Con una pinza de cables vamos a cortar el cablecito del medio o el hilo, y después vamos a destrozar cada cable. En este caso estoy destrozando el cable blanco verde con el verde, y vamos a enderezar los cables con fuerza. Estamos destrozando los cables. Vamos a peinar los cablecitos así hasta arriba hasta que queden rectos. Este paso lo vamos a hacer con todos los cables. En caso de estar en óptimas condiciones, recurrir a Ryan, casa a dar pendejas a jugar al lado contrario. Ryan va a ofrecer amplitude izquierdo y está claro lo que hizo Julio. Con Jonathan en la cancha de los izquierdos, también es último para contener una transición, pero gana sin calidad con el balón. Y acá, los 45 minutos, acá podremos... Después vamos a peinar los cables rectamente. Después de eso vamos a poner los cables en el patch panel. Vamos a empezar con el cable blanco azul y con la pinza de presión o ponchadora de presión vamos a colocarlo, vamos a presionar. Luego con el cable azul, luego con el cable blanco café vamos a hacer presión. Luego con el cable naranja, igual hacemos presión. Luego con el cable blanco verde hacemos presión. Luego con el cable verde hacemos igualmente presión hasta que quede. Luego con el cable blanco café. Y luego con el cable café hacemos presión. Con el otro extremo del cable vamos a pelar el cable con un pelacables. Vamos a darle vuelta. Y hacemos el mismo proceso de destrenzar los cables. Peinamos nuevamente los cablecitos y con una pinza de corte de cable vamos a cortar el hilo del medio o el plastiquito, en ese caso es el hilo. Vamos a destrenzar los cables. En este caso estamos destrenzando el cable naranja con el cable blanco naranja. Luego destrenzamos el cable blanco verde con el verde.
Luego vamos a destrenzar el cable blanco azul con el azul. Y lo vamos a poner recto, lo vamos a peinar hacia arriba. Y por último destrenzamos el cable blanco café con el café. Los peinamos. Ustedes los pueden peinar de la forma que les haga más fácil. Y después en un rack vamos a seleccionar el cable verde y lo vamos a poner en el primero de la derecha. Y con la misma ponchadora de presión vamos a hacer presión. Ponchadora de impacto se llama. Así se hace. Nuevamente lo vamos a hacer. Se equivoca. Hacemos presión en el cable verde. Ya quedó. Luego con el cable blanco verde en el segundo de la derecha volvemos a hacer presión. Luego con el cable blanco café, no blanco naranja, vamos a hacer presión en el tercero de la derecha. Y por último con el cable naranja en la derecha hacemos nuevamente presión. Luego en el primero de la izquierda colocamos el cable azul. Hacemos nuevamente presión. Luego con el cable blanco azul hacemos nuevamente presión en el segundo de la izquierda. Luego con el cable naranja. Y por último con el cable blanco naranja. Hacemos nuevamente presión. Y colocamos las tapitas en el rack. Y ya quedó. Luego vamos a colocar en un tester un cable de red, lo conectamos al jack. Luego ese mismo cable, el otro extremo lo conectamos en el tester. Luego con otro cable lo conectamos al tester. Lo conectamos con el patch panel con el que hicimos. Y lo prendemos y tiene que prender los 8 foquitos.